Tripuri khorang nai tongnai lukurok norok nugui tongna bisi brum brum ni haino chongmari samparerok thaio BJP CPIM Trinamool Congress kwbangma bodol rok kokpilai tongmani hamkrai tubunai bial sokomornai Phiaba Tiprasarokni kepal agini tei tabukni mungsa slaijakma kerikho Kami lama kaham ferangtui kaham kere engmabai Tiprasa bosongni bororokni jengjal tabuk bo yakagyakho Singmungke obono Tiprasarokni hamkrai boro ongnai Tiprasani Thinangni chati sabo muchungnai Jotoni khatuk sabu bagrani kokthai One last fight Greater Tipralen chobani Bisingtwi da Wngno Norokni Wanswk mani Tripuri khorangni comment box o comment khai saimano